twataireho, ei tubaire nituburokingiramu nitusherura eshagama y'abaana b'abantu omu kageeto, Mukama, omu myanya egyo yoona, omuri mabaare ga mihingo, omu mabaare g'omu kageeti, omu mabaare ga migo, okwo yoona ahu tutwire ebika byaitu, tukabikwatsa abacwezi, tukabikwatsa abarangi, tukabura kutoora omuhanda oguhikire. Eri izooba, Ruhanga waitu, reeba, Ruhanga, nitweta nka Nkore, Mukama, tumanye ngu Rubirizi etwire ebika bingi byatwara omu nyanja, twatoora omu nyanja za Rutoto, twatwara omu nyanja za Kyambura. Eri izooba buri kika kyona nikiiha ahansi okwo, Mukama, nitwangira ahu tuhabiire omu butahurira, twasheesha eshagama omuri Isingiro, twasheesha eshagama ey'omu burungi buhita eiguru. Omu nyanja y'amate n'eshagama, nitushaba ngu Mukama otusaasire oku ahu twayejumikiririire, oku ahu twahindwire amaziina tukagahindura. Mbwenu eri izooba Mukama, nitumanya ngu ebika byaitu byona bikateerwaho ebitoomu itaaba. Nitumanya ngu hakaba hariyo buri kika kya buri itaaba aha. Taata, nitwija omu maisho gaawe, nitweteisa ebibi byona ebi twakoreire itaaba turi omu mwanya ogu turiyo nituteekateeka emyanya eyakuba eri eya tourism twagihindura ah'okuramiza, twagihindura ah'okubandirwa. Mukama nitureeta omwanya ogwo ogw'eitabaariro ogwarugiremu engoma y'abagyendanwa, ogw'eitabaariro ogu abafumu batwire nibemereraho bakarundaana ebika byaitu byona bakabiteekaho. Ninkushaba ngu turahika aha itaaba aho buri ka yoona, buri kika kyona kibaire kiineho ekitooma. Ninshaba ngu ogire oti ekika kyaitu eki eki nkwitse, ekitooma eki baabyaire itaaba eri izooba ninkirangirira kikuuke, kikuuke, kurira kimwe, kurira kimwe. Baiburi ekakigamba yaagira ngu buri kyona eki taata atarahaibyaire kiryakuurwa. Kurira kimwe rangirira. Okuruga eri izooba, we declare every tree that was planted on behalf of every clan in Itaaba, today we uproot it in the name of Jesus. Every plant that was planted there in Itabarro, we uproot it. Niturangirira omu izina esha, otusaasire. Forgive us every tree that we planted. on behalf of every clan, on behalf of Basiita, on behalf of of Bagahe, on behalf of Bahinda, on behalf of, of, of all clan that are here. Forgive us, oh God. Ekika ekyokwise kikaba kiine omutuba omuri omuri Itaaba, omu mwanya ogu bakweta Itabaariro. Abantu ku abagabe ku babaheza bakaza baka baka bakatabaarirayo. Eri izooba rangirira, Mukama tusaasire ebibi ebi twakoreire itaaba, sadaaka ezi twataireyo buri mwezi tukatayo ente, buri mwezi tutayo enkoko, tutayo oburo, eishabo ribe rimazire emyaka 107. Eri izooba shaba Mukama aritusaasire, atusaasire obutegyeki bw'omwirima bwona obu twagiiremu. Shaba, shaba, gumizamu orangirire ahu twabaire tutwara ebyihuro. Ebyihuro rw'ebyihuro hanuya. Shaba Mukama atusaasire tukatwara ebyihuro byona twabiteeka rw'ebyihuro turikuteekateeka ngu nitwizira kwonka turikutwizira emandwa. Erizooba Mukama atusaasire atusaasire ahansi ahansi y'omwirima gw'eigongo. Shaba Mukama atusaasire ahu ensi yoona twagikwasisa omwirima turikweta abacwezi ngu batuyambe omu mwanya ogw'eigongo. Taata, eri izooba emyanya ei twakubaire nituteekamu tourism tukagihindura ey'okushamiriramu. Eri izooba Mukama, ahu tugiire ahansi y'obucwezi otusaasire, ahu tugiire ahansi y'emandwa otusaasire, ahu tugiire ahansi y'okushamira otusaasire. Eizooba eri, ai Mukama, saasira Uganda, saasira Ankore, saasira Abanyankore, saasira Abahororo, Saasira abariisa, saasira abahingi. Eri izooba eshagama ya Yesu eyozye ebika byona, eyozye ebika byona. Otugarure busya Mukama, otusaasire obutahikiirira bwaitu, otwiheho obutegyeki bw'omwirima, otwiheho enkoni y'omubi. Omuhanda gwa Mukama gurinde emihanda yaitu. Tutwaire ebika byaitu omu bushambani, twashwerana na baine baitu, twahabana na bagyenzi baitu, twarwana na batabani baitu, twitana twenka. Eizooba eri, ai Mukama, saasirira kimwe obutahikiirira bwaitu, saasirira kimwe ekishagama eki tutwire twekoreire, saasirira kimwe ekibi ky'omu mitima yaitu, saasirira kimwe. Ekibi ekitwire nikikurata eshagama, eri izooba niturangirira ekibi ekyo kikutuke, kikutuke aha maka, kikutuke aha mukundi, kikutuke aha shagama ekya nikirondoora. Eshagama ya Yesu Kristo etandike kugamba ebirungi aha maka gaitu, etandike kugamba ebirungi aha nsi yaitu, etandike kugamba ebirungi aha baana baitu. Eri izooba, ai Mukama, saasira. Tusaasire, ai Mukama, tusaasire Rukiraboona, tusaasire Ruhanga waitu, tusaasire, tusaasire twemereire omu myanya etahikire, twayemerera twatoora omuhanda ogutashemeire, twayemerera twatooza twashadaaka eshagama twagyetiiga, twayemerera twatwara eka zaitu twaziteekayo. Tusaasire, ai Mukama. Gumizamu omugambire, Tusaasire eshagama ei twaseesire. Tuseesire eshagama y'embuzi, Mukama, tusaasire. Twasheesha eshagama y'abantu, Ruhanga, tusaasire. Twasheesha eshagama y'abantu, Mukama, tusaasire. Twashuka omu buta, twatwara omu butahikiirira, Mukama, tusaasire. Tusaasire, ai Mukama. Tusaasire, Taata. Mukama ori ow'amaani. Nanyenda kubashaba tucecekeho. Ka tucecekeho. Ka tuceceke buri muntu ceceka. Hariho ekibi kikukuteganisa. Ekibi eki ogiire kureka kikanga. Ekibi kibaire kibi ahariiwe. Ekibi kyatabura eka yaawe. Ekibi kyatabura abaana baawe. Ekibi okabe nobuurira engiri kurungi kwonka ekibi nikyanga kikubandika. Mbwenu omu iziina rya Yesu, buri muntu, buri muntu yetiise ekibi kyawe ekyo. Kandi ninkushaba okyetiise. Ahakuba waaba otatekyetiisize, Sitaane naija kuguma naakitemberaho, naaguma naakubandika, naakuteera entuure. Naaguma naakuremya okushaba. Naakuremya okukora omurimo gwa Ruhanga. Nooreeta orutaro ahashemereire kuba hariho obusingye. Ahi twakubaire nitugyenda omu maisho noogaruza enyima. Ekibi, ekibi. Niinyenda kukushaba kandi Ruhanga ekibi eki akikwateho. Gaaba gari amaryo, agakwateho kandi agakwateho kandi agasaasire. Bwaba buri okwekunda, okwekunda okurengire okwekunda, okubaganisamu abantu, okubura embabazi, okubura rukundo, eitima, eitima. Niinyenda kukushaba eki ndagambe kyona n'eki ntagambire, kwonka eki orikumanya okwe, oyemerere ogire oti, Mukama Ruhanga okinsaasire. Okinsaasire Ruhanga ku araakikwateho. Obubi, strife, disobedience, okuhakanisa buri kintu kyona, okubura okugoma, ekibi ky'okubura okwikiriza, ekibi ky'okubura kumanya, ekibi ky'obugomi nikikira eky'oburogo. Mukama kikusaasire. Stubbornness, being stubborn. Ah'okuza hoona stubborn omu maka ori stubborn omu ka ori stubborn omu kanisa ori stubborn you are stubborn everywhere omu iziina rya Yesu ekibi kya stubbornness kirugemu tukine omu iziina rya Yesu. Okutahendeka okutahendeka bakwimutsya bakugambira bakuta omu mushana oyimukira harya obajuma obahakanisa obarwanisa otoora harya otaine Mwoyo wa Ruhanga. Okwetiisa, obuheheesi, obuheheesi, lust, impurity, abaana b'abaishiki, abaana b'abaishiki, abakazi b'abandi, kandi ori omuheereza wa Ruhanga, bakwate aha mabeere, obakwate omu kibunu, okwate aha bibero. Obakwata ei batakukwatwa. Obumwe nitugira ngu nitubashabira, kwonka Sitaane ayehanikire okwo ahabw'ekibi ky'omubiri. Niinyenda kubashaba twetiise, twetiise ekibi ekyo eky'obuheehesi. Ekibi ky'obuheesi nikirugamu ekibi ky'obushambani. Ahabwaki nitushambana? Turi abaheereza ba Ruhanga. Ahabwaki nitushambana n'abu tushemereire kuba nituheereza nituhaisa omugisha? Abaheereza baingi Sitaane abatahiremu bashambana. N'ahabw'ekyo engiri terikubaasa kugyenda mu maisho ahabw'ekibi ky'obushambani. Mukama Ruhanga atugirire embabazi, atusaasire, kandi akusaasire kimwe ekibi ky'obushambani, ekibi kyo, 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 kyo hypocrisy, eky'okugamba omunda tiky'okumanyisa, oburyarya. Mukama atusaasire oburyarya. Omu iziina rya Yesu Mukama atusaasire oburyarya. Okureebyana, betrayal. We betray each other, nitureebyana. Abaheereza nitureebyana. Abaana ba Ruhanga nitureebyana. Abaheereza nitureebyana. Omu, omu, omu maka gaitu nitureebyana. Nangwa n'omu bakyara baitu n'abashaija baitu nitureebyana. We betray each other. Oh, Ruhanga takushemererwa ahabw'ekyo. Argument, empaka. Empaka, empaka. Aba revival bakaba bahendeka. Kwonka empaka zibaire empaka. Okwebaganisamu kukaba okwebaganisamu. Fellowship tiyaba fellowship. Have mercy, Lord. Buri muntu yakora fellowship eye, bakukutabura okore endiijo, n'ori akore endiijo. Omu iziina rya Yesu, Mukama Ruhanga atusaasire. Saasira Mukama. Ebishuba, lying, ekibi ky'okubeiha. Abrahamu akabeiha ati ogwo omukazi ou nyine ni munyaanyazi. Omutabani Isaaka nawe yaayegyera ahari ishe, nawe yaabeiha ati ogu nawe ni munyaanyazi. Ekibi ky'okubeiha, lying. Have mercy. Mukama atugirire embabazi atusaasire ekibi ky'okubeiha. Cheating. Okwiba. Ahabwaki abantu nitwiba? Twiba esente z'ekanisa. Nitwiba esente z'abantu ba Ruhanga. Twiba esente za kuburira engiri tuzita omu maka gaitu. Twombeka amaju. Abandi tugura motoka. Abandi tukora eby'entunga nkagira ngu n'entunga kwonka ezo esente zikaba ziri ez'okukora omurimo gwa Ruhanga. Cheating and stealing they go together. N'eza gavumenti nazo tuziiba. Ezakubaire ziri ez'amashomero, ezakubaire ziri ez'amarwariro, ezakubaire ziri ez'entunguuka tuziiba. Enju ezo tuzirimu, amamotoka nitugavuga kwonka nigaraara nigayomba ahabw'obushuba n'okwiba. Mukama Ruhanga otusaasire. Mukama otusaasire. Have mercy Lord. Ungratefulness. Ruhanga atukoreire ebintu bingi kwonka turi entasiima. Ijuka ahi waabaire ori. Ijuka ekika kyanyu. Ijuka eka yaanyu. Ijuka oku waabaire ori emyaka 20. Kwonka Ruhanga akuhindwire a prince and a princess on the king in the kingdom of God. Ori aho ori ori emanzi ya Ruhanga. Oh, muteere Ruhanga omu ngaro for making us princes and priests. Tubaire abanjinya. Oh, Ruhanga atukora kurungi. Kwonka nabwe tutusiimire. Mureke tusiime Ruhanga. Tusiime Ruhanga ahabw'okutujuna. Tusiime Ruhanga okutukorera eki. Tusiime Ruhanga okutukorera eki. Ruhanga atureetsire ngu, ngu tube ab'okumusiima. Ruhanga niw'amaani. Grumbling. Grumbling ekibi kikizire Abaisraeli. Grumbling. Grumbling. Grumbling nimugya mukimanya. Okwetombwita. Kwemurugunya. Kwemurugunya. Nitwetombwita. Omu iziina rya Yesu Ruhanga atusaasire ekibi ky'okwetombwita. Yes, Lord. Mukama atusaasire ekibi ky'okwetombwita. Yes, Lord. Kwetombwitira abaheereza bataahi baitu. Kwetombwitira ba bishop baitu. Kwetombwitira aba priest baitu. Kwetombwitira abakristaayo baitu. Kwetombwitira abaheereza baitu. Kwetombwitira gavumenti. Ekibi ky'okwetombwita kikahezaho Abaisraeli. Tibaragiire mu nsi ya Kanani. Yes. Mukama omu iziina rya Yesu taribura kuza Kanani ahabw'ekibi ky'okwetombwita. Mukama otusaasire. Saasira. Forgive us. Okweyendeza, selfishness. Oh God have mercy. Have mercy upon us for being selfish. Yes. Nitweyendeza. Nk'oku bamubagamba nitushaba, Mukama Ruhanga omushaija wangye, Mukama Ruhanga omukazi wangye, Mukama Ruhanga abaana bangye, okoma aho. Titukushabira abandi, we don't intercede for others, we don't wish others the best. Mukama atusaasire ekibi ky'okweyendeza. Oreeba emotoka y'omuntu ogyeyendeza, oreeba ekibanja ky'omuntu okyeyendeza, ofe oreeba omuntu yabuurira kurungi ohurira yagira ati ogwo aruga ihombe niinye naazaho. Omu iziina rya Yesu, omuzimu gw'okweyendeza gurugemu omu iziina ryawe Yesu. Go! Free! Greed, okweyendeza comes with greed. Greed omururu. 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 Gambira kuri aha rubaju oti Ruhanga onsaasire omururu. Ruhanga onsaasire omururu. Omururu gw'ebintu. Omururu gw'ebintu. Omururu gw'esente. Omururu gw'ekibi. Mukama Ruhanga omu iziina ryawe otusaasire. Otusaasire omururu. Abandi abandi Ruhanga nabaheereza kwonka bagira ngu omururu gubareetera okweteisa ngu Mukama nitukusiima ahabw'okuba otuhaire bingi. Kwonka batakwendeza abandi babiihaho abandi. Mukama otusaasire omururu. Mukama otusaasire obweremwa, laziness. Ahabwaki aba b'eishe-emwe naitwe beeremwa? Naitwe booro, we are poor, why are we poor? Abasinzi nibasiiba amaarwa, abandi nibasiiba kurya, kwonka oshanga baine ebimwe eby'okubatunga. Itwe ab'eishe-emwe turi abooro. Ahabwaki turi abooro? Why are we poor? Obunafu. Omuzimu gw'obunafu omu iziina ryawe Yesu gugyende! Gugyende omu iziina rya Yesu! Tuze omu ihanga ryaitu tukore! Tuze omu misiri yaitu tukore! Tuze omu biconco byaitu tubikorese! Mukama tureke kuba abeeremwa, okubuurira engiri tugibuurire. Mukama otukorese ahabw'okuba n'obwire obu otuheereize in this season. Otwiheho obweremwa. Why are we poor? Ahabwaki engiri nk'egi neebura eby'okurya? Kandi tushemereire kuba nituha eby'okurya. Tukabaire naitwe tureetsire eby'okurya, Pastor Patience akaba atakubonabona. Kwonka Sitaane naagira ngu, Ngaaha, ngaaha. Mukama otusaasire. Forgive us. Okuruga eizooba Mukama nitukushaba esente. Nitukushaba esente omu iziina ryawe Yesu. Abarokore otuhe esente. Ab'eishe-emwe otuhe esente. Otuheereze ebintu. Reero ebintu ebyo tubiheereze. Kimwe ky'ikumi yaitu ehanguhe. Offerings zaitu zihanguhe. Mukama tukore omurimo gwawe. Forgive us. Abandi bongyereho. Mukama twakushaba, twakushaba otusaasire. Tusaasire. Kwonka eki nkumanya watusaasira. Watusaasira, you have forgiven us. Yes. Wasaasira ensi yaitu, wasaasira ensi ya Nkore, wasaasira amaka gaitu, wasaasira amaka gaitu, wasaasira naitwe watuta watusaasira. Mbwenu oyongyere kutusaasirira kimwe turuge aha ground za Boma tugyende nitwaka nka Musa obu yaaruga aha rushozi. Oheebwe ekitiinisa kandi ohimbisibwe omu iziina rya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Mukama Ruhanga Tataitwe ow'obushoboorozi bwona, Omwana n'Omwoyo Orikwera turi omu maisho gaawe nka Nkore Region. Ahabw'okuba ebi twakozire ni bingi okuruga omu biro by'abacwezi okuza omu biro by'abakubuuzi hamwe n'ebiro ebi ebyaitu hati nk'abanyamaka hamwe n'ekanisa. Twine ebintu bingi eshagama eyasheeshekire etuura neebanja omu myanya mikuru ey'okuramizamu n'abandi abaagumire baine emishango ei baakozire obwa Rubanda na Ruzigi hati ei tutakimanya kwonka erikurondoora amaka gaitu. Otugirire embabazi Mukama. Okwitana kw'enganda, abantu nibakyenesa abahambi abandi bakyenesa abasiita abandi bakyenesa abaine eitanzi. Abakubuuzi ku baizire Mukama, ensi yaitu yaasiisikara, Omugabe owa Buhweju nibakyenesa abajungu abo ku bakabateera tiyagaasi baabaita. Kihoza ow'eigara Eshagama ye yaayatikira kandekye, egyo nayo etuura neebanja. Ruhanga Ow'obushoboorozi bwona, okwitana kw'enganda n'okukyeenesa. Abandi baitana baazirana, abandi Mukama baasheesha eshagama haabaho okugihongyerera, eki barikugira ngu ka tuhongyerere abantu barekye kuguma nibaitana. Eshagama egyo na hati neekibanja omu nsi yaitu Nkore. Abandi baahunga omuri Nkore omu bwire bwa Ntare kwija kuhikya kimwe omu bwire bwa Gasyonga. Abanyankore nibahunga buri bweme, buri rutaro nihasheesheka eshagama abantu nibahungira Buganda. Obwa Mutambuuka bakafa, obwa Rwebishengye baafa, obwa Ryarubwa baafa, baaguma nibafa, eshagama yaaguma neesheesheka omuri Nkore. N'abantu abaabaire baine ebintu byabo Bagyenda babanyaga, ente bazitwara omu rurembo, babeepakarisiize babiragirwa abazaire baabo, ngu omugabe aze kwija kubigaba. Reero omuntu, individual, atandika kubonabona. Akaba abaine abashumba, akaba abaine abantu abarikukama ente ze abarikuzeeshera, abarikuziriisa. Ku baabaire baza kuikubuura kuzitwara omu rurembo, bakaba batsiga baabaita. Ruhanga, eshagama egyo neebanja. Omu iziina ryawe Yesu otusaasire nk'abanyankore. Mwimutsye emikono mugire ngu otusaasire nk'abanyankore. Otusaasire Mukama nk'abanyankore. Mukama otusaasire nk'abanyankore. Abakubuuzi bashiisha ensi yaitu, baita Kabaka wa Buganda, bashiisha orubiri rwa Mengo. Baashiisha Mbarara, baashiisha Nkokonjeru, baashiisha nkahi? Abakubuuzi baija n'abandi beebembezi abaabaire nibakubuura nibaita abantu hamwe na na gavumenti ey'abanyambundu kuruga omu bwire bwa Obote I, Amin Obote ii, eshagama yaasheesheka munonga. Mbwenu eriizooba Mukama omuri Nkore, omu iziina ryawe Yesu, ntwimutsya okushaba kwaitu n'okweshengyereza kwaitu ngu otusaasire. Otusaasire Mukama, otusaasire. Otusaasire. Otusaasire Mukama. Ahabw'okuba Abanyankore nibo baabaire baita Abanyankore bagyenzi baabo bari omu kurwana. Bari omu kurwanira omu bibiina, bari omu kurwanira omu nganda, abairu n'abihima, abatungi n'abooro, DP neerwana na UPC eyaasinga akaruuru, abantu babaita bataine mushango, boona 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 abaitsire obwire bwa Amin boona boona nimbamanya. Ruhanga otugirire embabazi kandi baitwe abanyankore bagyenzi baabo, otusaasire Mukama. Enganda nizirana, niziranira ahari busha, ezindi niihwaho nizeeshereka omu zindi nganda. Orwo nirubura abarikwetwa nk'abananka nibaza omu rundi nirwo barikweyeta ngu batakaabacocooza bakabaita. Kwonka eri izooba Nkore neegaruka kuhemba etaara y'engiri, revival neetandika kuzooka. Omu iziina ryawe Yesu, ba niiwe waatandika kukora n'okwimutsya omutindo gw'ekanisa. Amaka gaasiisikara obu obuteeka bwahwaho, abaana baateera abazaire baabo, baabata omu zaakooti, ebintu byashoba, obuteeka omusingi gwateruka, Nkore yaaruga aha musitaari. Ekanisa yaawe yaacungwire ensi egi, Mukama, Revival yaacungwire ensi, bahindura, bahindura mesegi, Abapentekooti n'ekanisa ezaabandize zaahindura mesegi. Ezaabaire zijwaire enkaito zimwe omu bigyere bibiri zaatandika kujwara empabane, ey'ekigyere kya bumosho baagita omu kya buryo, ey'ekya buryo baagita omu kya bumosho. Twatandika kuronda esente ngu nitubuurire engiri, ebishuba n'obunabi bw'ebishuba n'ebintu bingi, okuguza amajuta n'amaizi na kina n'eshaara. Ensi yaitu yaasiisikara. Mweteisize Ruhanga asaasire ensi yaanyu, ensi yaanyu, ensi yaanyu nkore. Abafumu baagituruka oku, baanabbi b'ebishuba baagituruka oku, abarikurya esente za gavumenti baagituruka oku, abarikwanga ndu omu nganda za baagituruka oku, abarikwanga ndu omu bibiina bitakushushana baagituruka oku, abashuma, abatungi n'abooro baabituruka oku, abacwezi baagireetwa oku, yoona yaakombeeza amabeere. Yakombeza ahandi twabonabona emizimu yaraza abantu batagwejegyeire nitutandika kubinga emizimu obinga omuzimu omuntu ajya ateega ekaija eta ekaija eta omwana wangye kugwa iraro ku oyigutsa enshaho ekuniga okarya da kadada Mweteiseze Ruhanga Nkore Region mweteiseze Ruhanga mwimutsye emikono yanyu mumweteiseze Mukama. Twatandika kurya ebintu by'amafuuzi abantu baita amafuuzi omwana akwata omuntu akwata omwana wa mukuru we amutsigiire amwita atwara ente z'omurumuna barya ebintu by'amafuuzi n'amafaakazi babaroga baaba ebihemaheme Baatwara ebibanja byabo. Owaakubaire naakutambira aba niwe yaakwita. Nkore eine omushango. Ebizibu ebyakozirwe omu bwire bw'abagabe ebitarashemeize Ruhanga, okusheesha eshagama y'abantu abataine mushango, okukubuura abantu n'okubaaka ebintu byabo bakatsiga abandi bagarami bakabitwara kuza kubigabira abandi ngu omugabe bikamuheereza ekitiinisa. N'ahabw'ekyo ekyo Nitukyeteisa omu iziina rya Mukama okuhongyera emandwa, okusharira enko emandwa, enkoko, okuza kuraguza enkoko, okuraguza entondo, n'ebindi, okuramya ente, okuramya buri kimwe, abantu okubeeta amaziina g'ente, Rwampuuga, Rwakyasha, Rwabugondo, ngu bakaacuuka nibaitwa emizimu neebarondoora. Ruhanga otusaasire. Oruzaaro rwaitu rwasiisikara nk'abanyankore, ahabw'okuba tukateera omugyere Ruhanga, twayanga enshuro y'amaizi g'amagara. Tubaire twaza omu nzahi n'omu ndigahi, nitushusha nk'abaaza kutambirwa, twagaruka tuti kubu! Omurembe ogutarikumanya Ruhanga gwatandika kushiisha ensi yaitu Uganda. Abaagiire omu kishaka abaacungwire eihanga bakaba bari abantu b'omutima gumwe, baine enaama emwe, baine ekanisa emwe, baine enyikiriza emwe. Mbwenu obusingye ku butwire omu Uganda, abantu baabuteera omugyere, baatandika kuramya abacwezi n'okuhongyera baaruhanga b'enduga-mahanga. Mweteiseze ensi egyo, mweteiseze Ruhanga. Ku batandikire kwiguta, baayotsya ebitara. Enimi nto zaatandika kurigatsa empango, enkobe nto zaashekyerera ekibira nikisya. Tibaamanya nyencakare. Omurembe ogwo gusiisikaire gwaitu gwaitu gwa Nkore gusiisikaire, baayereeba eigojo, baatunga baishebo batatungire, baashoma baishebo batarashomire, baaza omu mamotoka agu baishebo bataravugire, baayebwa, baagwejegyera Nkore yaashwekwa omwirima. Mwimutsye emitima yaanyu mugire ngu otusaasire Mukama. Twakwata obusingye twabukozesa kubi nk'oku omuntu akwata embundu akagikozesa omu kuhenda biragiro. Twakwata obusingye bwa gavumenti ya nrm twabukozesa kubi twaba abashema obu baahaire etaranta akagibiika. Mwimutsye emikono yanyu mugire ngu otusaasire Mukama. Otugirire embabazi. Ekanisa zirimu ebihwamaino, zirimu omugurusi n'omukaikuru. Abandi boona bahwereire omu ndembo ngu nibaza kuronda emirimo, ngu nibaza kuronda okuzaara, ngu nibaza kuronda za ofiisi, ngu nibaza kuronda okwombeka, ngu nibaza kuronda biiha. Omu iziina rya Yesu nimbiragiira! Ekikaikuru n'ekigurusi nibyo bitsigaire omu kanisa. Ekanisa bagiteire eicumu. Omwika gwashora, mbwenu n'akatebugabo k'enturegye ku bakufunyisa enkoni. Ekanisa tekiine maani, tikitiinisa, ahabw'okuba ekitiinisa kya Ruhanga kihweiremu aha b'abatsigazi n'empangare okuhongyera baaruhanga b'omu mwanya abagyenda ahaiguru batakwatiriire waari waari. Omu iziina ery'oha? Omu iziina ery'oha? Mugire ngu nitucungura ensi yaitu nkore nitukicungura. Nitucungura ensi yaitu nkore nitukicungura. Ahabw'okuba tihariho, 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 mumpurikize, mumpurikize, mumpurikize. Tihariho orikwija kuza owa Mara akashwerayo omukazi. Tihariho orikuza owa Kagoro akaihayo enimi y'okubiikira. Tihariho oriza owa Izimbwa akashabayo ebitookye by'okukora obugyenyi. Murekye kukuratira emiyaga, murekyere kukuratira orugonjo, murekye kutwarwa ebiituuru by'emiika. Muheereze Yesu owaacuramwire Nyabushozi akacuramuura Nkore akacuramuura Ntungamo akacuramuura Bushenyi akacuramuura Ibanda akacuramuura Ribirizi akacuramuura Buhweju akacuramuura Ntungamo akacuramuura Ibanda akacuramuura Kazo. Mumwimutsye ogwo mugye ngu ohaabwe ekitiinisa Yesu. Ekitiinisa n'obukuru bigume biri ebyawe. Orutsimbo oryagamire ogume nootegyeka, Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Twaza kugumizamu nitushaba. Abaishiki b'abanyankore boona abaraihiremu enda z'endaaro bakatambika abantu bahuriire twayeteisa ai Mukama. Otusaasire ai Mukama ahabw'abashaija b'abanyankore abashweire abaana b'abantu bakabatwara bakabatsigaho bakashwerwa omu buju obundi bakatsigaho amaka gaabo bakagyenda nitweteisa omu iziina ryabo. Nitweteisa ahabw'amaryo n'omwekiro ogw'Abanyankore. Nitweteisa, ai Ruhanga, Tataitwe w'embabazi nyingi, Ahabw'okugayana okutaaha ahagati ya enganda za Nkore, Abairu nibagaya Abhima, Abhima nibagaya Abanya nibagaya Abairu. Orutaro ahagati y'enyina emwe, Ruhanga orutusaasire. Otusaasire, ai Kristo, ahabwa Entaro ezitaaha ahagati y'enyikiriza zitakushushana, Abakaturiki, Abakristaayo, Abancwanga, aba Mungu Mwema, aba Anglikani, entaro ezitaaha aho ahagati ya Nkore nitukushaba ngu otusaasire ai Ruhanga. Otusaasire ai Kristo ahabw'obutaingana Abaraingwa nibagaya abagufu, abahango nibagaya abakye, abatungi nibagaya abooro. Ruhanga, kandi twena turi abaana baawe, twakushaba otusaasire, ai Ruhanga. Otusaasire ahabw'okutandaguza, nitweyeta abaawe, okuguru tukutaireyo. Nyekiro nituraara omu ndaaro, Mukama Ruhanga Obushoboorozi bwona, nitweteisa okutandaguza, ai Ruhanga otusaasire. Otusaasire Mukama w'abakama, Ruhanga Obushoboorozi bwona, Tataitwe w'embabazi nyingi, okwikiriza kandi okashanga omu myenda yaitu, okashanga twinemu engisha, okashanga twekomire ebyo, okashanga nitushandagisa, ai Mukama. Sitaane yaakwatwa ekiniga, kwonka eryo izooba yaasingurwa. Ai Ruhanga, nitukugarurira abaana ba Nkore b'aboojo n'abaishiki. Ruhanga, nitukugarurira abakazi ba Nkore. Ruhanga nitukugarurira abashaija ba Nkore. Mukama Ruhanga obushoboorozi bwona nitukugarurira abashuubuzi ba Nkore. Mukama Ruhanga obushoboorozi bwona nitukugaburira nitukugarurira nitukugarurira ba driver ba Nkore. Mukama aba boda boda ba Nkore nitubakugarurira ai Ruhanga. Kristo omwana wa Ruhanga abarikugura emotoka bakombeka amaju bakabaaga Bakareeta enkoko, emitwe y'abaana, Ruhanga obushoboorozi bwona, okutandika kushuka kutyo, otusaasire ai Ruhanga, otusaasire. Eri izooba Mukama w'abakama nitukugarurira ekanisa yaawe. Yesu ku abaire naruga omu nsi, waashabira ekanisa ngu babe bamwe. Ai Ruhanga nitureeba aha, nitureeba aha, Tataitwe embabazi nyingi kyagaruka. Ekanisa yaawe, abeebembezi ba Mungu Mwema bakwatanise na Anglicans bari aha Mukama, twaza aha itambiro rimwe nitukugarurira ekanisa yaawe ai Ruhanga. Niiwe waagifeereire, niiwe waagijwereire, niiwe waazookire, niiwe oritutwara omu iguru, twakugarukira ai Ruhanga. Osiimwe ahabw'omuheereza waawe omu ihangwe obu yaayemerera akagira ati, Uganda naagigarura Ruhanga. Mbwenu kyaruga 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 Kololo, reeba kyaija Boma, ahu baabaire baitira abantu. Ori murungi Mukama, twakugarukira. Twakugarukira. Abakazi baakugarukira. Abashaija twakugarukira, aboojo twakugarukira, abaishiki baakugarukira. Osiimwe ohaabwe ekitiinisa ahabw'okuba ori omwesigwa. Ka tukusiime nitukuteerera omu ngaro waatambira Nkore, Nkore yoona, Nkore ensya, Nkore y'omweru, Nkore y'enjura nungi, Nkore y'omushana gurikumara, Nkore okuruga hati n'okuhitsya ebiro byona. Amiina. Thank you. We are going to do something else. Haine ekindi eki turikuza kukora. All these clans Ezi enganda zoona had walked away from the Lord. zikaba zirugire ahari We Mukama. the priests are standing before God Itwe abanyamurwa to twemereire omu bring maisho back gye each of these clans to God. okugaruza buri ruganda rwona ahari Now we are Mukama. going to claim back into the kingdom, Mbwenu twaza kuzigaruza omu to Bukama, redeem them. tuzicungure. Even if they had gone away, N'obu zaakuba zaabaire worshipped ziteishukire, other gods, zaaramya baruhanga abandi. we are laying claim of each of these clans Buri ruganda that twakurwetayo, they are going to come back to God. zigarukire Mukama. You see, when God talked about Israel, Ruhanga ku yaagambire ahari all the Israeli, 12 tribes went away, enganda 12 ezaabaire but he zimuhungireho. said he will come back to every tribe. Kwonka yaagira ngu naaza And kugaruka every buri clan. ruganda na buri He loves ruganda. every tribe and every clan. Buri kika na buri So, ruganda naakunda. Prophetically, I want you to hold that clan. Mbwenu omu bunabi, Before imutsya the Lord. oruganda And I'm orw'okwitsa. going to pray prayer Naaza kushaba that we are eshaara. claiming all these clans Ngu ezi enganda zoona of Ankole twaziihayo eza back Nkore. to bow their knee to Jesus Christ. our Zigarukye Lord. ziinamire zitsimbe amaju gaazo omu maisho ga Mukama Father, waitu we Yesu. lift these before you. Taata twakwimukiza ezi We nganda are standing zoona. here as your priests Twemereire aha nk'abanyamurwa to baawe. lay claim on Okugaruka every clan okweta buri of ruganda Ankole. n'ekika kya Every Nkore. clan Buri kika of kyona Ankole. ekya Nkore. Every clan. Buri kika Mention that name. kigambe Mention the eiziina. name you're holding. Gamba eiziina ery'okwitse. Oh, Mention it before God. Rigambe omu maisho ga Mention it Ruhanga. before God. Rigambe omu maisho ga Speak it Ruhanga. out loud. Rigambe munonga. Declare it out loud. Rigambe munonga. Declaring it out loud. Ryature. Prophesy. Ragura. Prophesy Ragura. that this clan, Ngu oruganda that oru. this clan Ngu oruganda of oru. Abalima Orw'abarima. is being brought back to God. Is Rwagarukira claimed Mukama. back to God. Rwagarukira Bring it Mukama. back to God. Rugarukire Bring Mukama. them back to God. Rugarukire Mukama. They will bow their knee. Risimba amaju. Every knee Buri kuju. of Abanyeju, Okw'abanyeiju. Abene Rukari, Abaine Rukari. Abachurangeni. Abacurangyenyi. Tell the Lord Gambira that they will Mukama. bow their knee Nibaza kutsimba to amaju the gaabo. name of the Omu Lord. maisho ga Mukama. Continue to prophesy Gumizamu nooragura. as a priest, Nk'omunyamurwa. as a priest, Nk'omunyamurwa. as a priest. Nk'omunyamurwa. Claim that clan. Garuza oruganda Claim orwo. it back to God. Garuza oruganda orwo ahari Bring it Mukama. back to God. Rugarurize We have Mukama. repented our sins. Twayetiisa We ebi have byaitu. repented our failures. Twayetiisa We okurema have kwaitu. repented our transgressions. Twayetiisa We have repented eby'okutashikiirira. our iniquity. Twayetiisa Now we eby'okushiisha. claim them back to Mbwenu hati God. turugaruze To Mukama. bow their knee before God. Okugaruka bikatsimba Jesus amaju. is Lord. Yesu ni Mukama. Over bene. Ahari aba Over bene. abanyeiju. Abanyeiju. Over bakahaya. Abaine kahaya. Abanyetisi. Aba- Call them back to God. Garuze Mukama. Call them back to God. Bigaruze Mukama. Declare them back to God. Bigaruze Ruhanga. Prophesy them back to God. Bigaruze Mukama Declare them omunabi. as servants of God. Zirangirire They nk'abaheereza will ba bow Ruhanga. their knee. Baza kutsimba amaju Every gaabo. knee shall Buri bow. kuju kurinama. Every tongue Buri rurimi shall confess rwature. that Jesus Christ is Yesu Lord. Kristo ni That Mukama. Jesus Christ is Yesu Lord. Kristo ni That Mukama. Jesus Christ is Yesu Lord. Kristo ni In Mukama. Jesus' name. Omu iziina rya In Yesu. Jesus' name. Omu iziina rya In Yesu. Jesus' Omu name. iziina rya Yesu. We are not yet done. Titwakahereze. Listen to the next part. Orikirize ekicweka ekindi. We are going to declare the blood Twaza kurangirira eshagama of Jesus. eya Yesu. We are calling to call the blood upon our lives here, Twakweta eshagama ya upon this Yesu altar. aha itambiro aha. That is the next part. Niyo kicweka ekirikukurataho. Before we do the next one, Titiine the next ekitwayongyeireho. one will be Ekindi nikiija kuba to send the fire of the Holy Spirit okwohereza omwoyo gw'omwoyo orikwera, omuriro gw'omwoyo to orikwera burn all the high places in Ankole. okwosya buri ndaaro zoona ezetungwire omuri Nkore. But before we do that, Tutakakozire we ekyo cover ourselves with the blood. twenda tubanze tweshweke We cover eshagama ya our Yesu. children with the blood. Abaana baitu tubashweke We cover eshagama ya our wives Yesu. and our husbands with the blood. Abakazi baitu n'abashaija We baitu will bashweke cover our eshagama ya businesses Yesu. with the blood. Bizinesi zaitu zishweke All of eshagama us ya here Yesu. will cover ourselves with the blood. Twena aha tweshweke eshagama ya Yesu. Before we get into spiritual warfare, Tutakagiire omu rutaro rw'omwoyo. in repentance, Omu kweteisa listen, muhurikirize benshi listen, beshe. it's important that we are together. Ni kikuru munonga tugyende hamwe. In repentance, Omu you kweteisa speak to God. nitugambira Ruhanga. In repentance. Omu kweteisa. But when you go to in spiritual warfare, Kwonka ku turikutaha omu rutaro you speak to rw'omwoyo Satan. nitugambira Sitaani. Before God, Omu maisho ga you Ruhanga humble yourself nituba nitwecureeza in a broken manner. omu kuhendeka. A broken and a contrite heart, God does not despise. Omutima oguhendekire kandi ogwetiisiize kimwe Ruhanga But after atakugaya. you have received mercy from God Kwonka ku okuheza kutunga embabazi and owa Ruhanga forgiveness, now you turn to the n'okusaasira devil. wati ohindukira Sitaani You go with fire. ogyenda n'omuriro You go as an army. ogyenda nk'eihe Before the Lord, omu maisho ga you Mukama are a bride. waaba orimu nooba ori You are omugore a priest. nooba ori omunyamurwa When you go to Satan, ku orikuza kuhindukira you are an Sitaani army. ohinduka eihe Amen. amiina So we are now going to come to the part of the blood of Jesus hati twaza kubanza aha kicweka ky'okweta eshagama ya before we go into Yesu the spiritual warfare. tutakatahire omu rutaro Are you rw'omwoyo ready? Are you mweteekateekire ready? mweteekateekire I'm going to lead you to speak these scriptures. naaza kubebembera tugambe When you ebyahandiikirwe tell ebi people to cover themselves with the blood, Ku orikugambira abantu ngu beshweke eshagama ya they Yesu, just shout, Blood, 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 blood. aguma No, naateera orwari naayomba ngu eshagama, eshagama, eshagama. that's not how you pray. Ngaaha okwe tikwe The turikushaba. Bible says Baiburi that neekira we overcome Satan ngu tukasingura by the Sitaane blood of the Lamb ahabw'eshagama y'omwana and by gw'entaama the word of our na testimony. n'ahabw'ekigambo ky'obujurizi So we bwaitu. overcome when we testify personally Nitusingura iwe ku orikwatura waaha what the obujurizi word of nkaiwe God says, ahabw'ekigambo kya Ruhanga the ekirikugamba blood of Jesus does eshagama ya Yesu ebi erikukora in our life. omu magara That is the gaitu. prayer we're going to pray. Egyo niyo eshaara ei So you will turaashabe. say it after me. Mbwenu nimuza kugaruka omu We have bigambo printed byangye. these prayers Eshaara egi tugi and everybody will go back with them. tugishwize aha mpapura waaba noogyenda nooza kugyenda nayo. So you will have a copy of this. Noija kugira kope So that y'eshaara when you go ezi back to Isingiro, to Buhweju, kugira you ngu will use them. oraagarukye Isingiro So Buhweju these prayers are here. okozese eshaara ezi. Both the prayer of the blood N'eshaara y'okushaba and eshagama ya the next Yesu one of spiritual warfare. kandi hamwe n'eshaara y'orutaro Are you ready? rw'omwoyo. Muri gye? Now we start with the blood. Hati twakutandika ahari egyo Say this y'eshagama. after me. Mungarukyemu ebigambo ebi. I overcome Satan Gira oti ninsingura Sitaane by the blood of the Lamb ahabw'eshagama y'omwana and by the gw'entaama word of my testimony. n'ahabw'ekigambo ky'obujurizi bwangye. I overcome Satan Ninsingura Sitaane whenever I testify personally naaguma nimpa obujurizi to nkaanye what the word of God says, ahabw'ekigambo kya Ruhanga ebi the blood kirikugamba, of Jesus does eshagama ya Yesu ebi erikukora in my life. omu magara gangye. I overcome Satan Ninsingura Sitaane whenever I testify personally butoosha kumpa obujurizi to nkaanye what the word of God says, eby'ekigambo kya Ruhanga the blood kirikugamba of Jesus does hamwe n'eshagama ya Yesu ebi in my erikukora life. omu magara You gangye. see how you overcome Satan? Waahurira oku orikusingura Sitaane Whenever you testify butoosha ku orikuha obujurizi personally, it iwe, has to be your personal testimony. iwe nk'omuntu nooha obujurizi You testify to what the word of God says, ogambe eby'ekigambo kya Ruhanga the blood of kirikugamba Jesus does na n'eby'eshagama ya Yesu in your erikukora life. omu magara And we are gaawe. going to declare that. Hati ekyo twaza Did kukirangirira. you hear that? Mwakihurira? When the devil takes you to court, Sitaane ku erikukutwara omu he's iramuriro accusing you. neeba neekurega. God has given you the blood. Baitu Ruhanga akuhaire The eshagama. blood works like this. Eshagama neekora eti. Jesus is seated at the right hand of the Father. Yesu ashutami aha rubaju rwa buryo The rw'ishe moment we boona. confess our sins like we have done, Ku tukaheza kwatura ebibi byaitu nk'oku twaheza you kukora, are no longer the criminal. iwe nooba otakiri ori oine orubanja. No, now you turn to the side of the prosecution Hati noohinduka oza aha rubaju rw'oriya orikukorereza and you become a state witness. oba oba kareebi w'eihanga. State witness. Kareebi w'eihanga ninga omujurizi w'eihanga. Kankibanyonyole mu Luganda. Let me explain it in Abantu Luganda. bano babiri babatutte mu kkooti. Bombi babatutte mu kkooti bano. Baaliwo mu kutta omuntu. Bwe babatuusa mu kkooti, ono omu n'agamba nze nzikiriza, ono ye ng'agaanye. Ono n'agamba nze nkoze ki? Kaakati prosecution kyekola emugamba kati ggwe tokyali criminal, kati ggwe ogenda kufuuka state witness, ggwe ogenda kudda ku side yaffe tukole ki? Mukategedde ako? Mwakikyenga ekyo. Ekyo omusaayi kye gukola. That's what the blood You become does. a state witness. Nooba You testify. omujurizi. Noojurira. Jesus is standing on the right, the, sitting at the right hand of the Father. Yesu ashutamye aha rubaju rw'ishe Because boona for you, you rwa have not buryo. disturbed the court, you have admitted. Iwe ahabw'okugira ngu tiwateganisa kooti waikiriza. Now you are turned into a state witness. Hati waahinduka omujurizi Now you wa turn against wa the devil state. has nothing to do with you. Now you're a state witness. Sitaane neeba etakikwineho orubanja. So that's what it means to testify. You're a Ekyo state witness of the court of heaven. nikyo Are you ready for that now? nooba ori omujurizi Are you w'eiguru. ready for that now? Oyeteekateekiire ekyo. Okay, say it. I overcome Satan Gira oti ninsingura Sitaane by the blood of the Lamb ahabw'eshagama y'omwana and by the word of gw'entaama my testimony. n'ahabw'ekigambo ky'obujurizi I bwangye. overcome Satan Ninsingura Sitaane whenever I testify personally butoosha kumpa obujurizi to what nkaanye. the word of God says, Eby'ekigambo kya Ruhanga the blood of kigamba Jesus does n'eshagama ya Yesu in ebyekukora my life. omu magara gangye. I, Nyowe Joshua Lwere, Claire Tumwine you are not Joshua Lwere, you are you put in your name. taho eiziina ryawe. None of you is Joshua Lwere here. Omuri imwe abari aha tihariho You put Joshua in your Lwere. name. Taho eiziina ryawe. I, Gira oti nyowe Joshua Lwere, Claire Tumwine. I can't hear your name. I, Gira oti nyowe Joshua Lwere. Clare the Tumwine, redeemed of the Lord, owaacungwirwe Mukama, I say so, naagamba ebyo. whom he has redeemed Ogwo ou from the yaacungwire hand of the enemy. kuruga omu mukono gw'omuzigu. Through the blood of Jesus, Yeta eshagama ya I am Yesu. redeemed. Nkacungurwa. Through the blood of Kuraba Jesus, omu shagama ya Yesu. I am forgiven. Nkasaasirwa. Through the blood of Kuraba omu Jesus, shagama ya I Yesu. am washed. Through the Nkoogibwa. blood of Kuraba omu Jesus, shagama ya I Yesu. am cleansed. Nkeezibwa. Through the blood of Kurabira Jesus, omu shagama ya Yesu. I am declared Nkarangirirwa. not guilty. Tindiho rubanja. Through the blood of Jesus, Kurabira omu shagama ya Yesu. I am acquitted. Nkaihwaho Through the blood omushango. of Kurabira Jesus, omu shagama ya Yesu. I am reckoned righteous. Nkahindurwa orikwera I am oshikiriire. made righteous. Nkaba oshikiriire. Through the blood of Jesus, Kuraba omu shagama ya I am Yesu. sanctified. Nyowe nkoogibwa. I am justified. Nkiikirizibwa. I am justified. Nkiikirizibwa. Just as if I've never sinned. Oshusha ngu tinkashiishaga. I am sanctified. Nkoogibwa. I am justified. Nkahamibwa. Just as if I've never sinned. Nkotakashiishahoga. Through the blood of Jesus, Okuraba omu shagama ya I am Yesu. reconciled to God. Nkagarukana na Ruhanga. I have peace with God. Nyine obusingye na Through Ruhanga. the blood of Jesus, Kurabira omu shagama ya Yesu. Satan has no Sitaane unsettled date tanyineho or ibanja. claim on me. Ninga nanyeyeteera. All has been settled Byona bikahwaho. by the blood of Jesus. Bikiihwaho eshagama ya All has Yesu. been settled Byona by the bikatereezibwa. blood of Jesus. Eshagama ya Yesu. All has been settled Byona by the bikatereezibwa. blood of Jesus. Eshagama ya The Yesu. sins of Ankole Ebi byankore have been settled, have been bikatereezibwa. cleansed, Bikoogibwa. have been washed by Bikanaabisibwa. the blood of Jesus. Eshagama ya The Yesu. sins Ebibi of this clan eby'oruganda of oru Abayikiza, the sins ebyabikiza of Abasasira, ebi the by'abasaasira sins ebibi of Abakomberwa ebi have by'abakomberwa been washed, have bikoogibwa been cleansed bikashemezibwa cleansed by the bikashemezibwa blood of Jesus. eshagama ya Yesu. My body, Omubiri gwangye this body omubiri ogu is the temple ni of the hekalu Holy Spirit, ey'omwoyo orikwera redeemed, ecungwirwe washed, eyogiibwe cleansed, eshemeziibwe sanctified by ekoogibwa the blood of Jesus. n'eshagama ya My Yesu. members, every part of my body Buri kicweka ky'omubiri gwangye is gwona an instrument of righteousness n'ekikozeso ky'okwishikirira yielded to God ekyehirwa yari for his Mukama service ahabw'omurimo gwe and for his glory. n'ahabw'ekitiinisa The kye. devil has no place in me. Sitaane teyine mwanya The muri devil inye. has no claim over me. Sitaane tekunyeyeterera. All has been settled Byona by the bikatereera. blood of Jesus. Byatereezibwa eshagama ya I Yesu. overcome Satan Ninsingura by the Sitaane blood of the Lamb n'eshagama y'omwana and by the gw'entaama word of my hamwe testimony. n'ekigambo ky'obujulizi My bwangye. body Omubiri gwangye is for the Lord, n'ogwa and Mukama the Lord kandi is Mukama for my body. n'ow'omubiri gwangye. My body Omubiri gwangye belongs to the Lord. n'ogwa It Ruhanga is bought with a price. gukagurwa My n'emuhendo. body Omubiri gwangye is for the Lord, n'ogwa and the Mukama Lord kandi is Mukama for my body. hariho ahabw'omubiri I gwangye. overcome Satan Ninsingura Sitaane by the blood of the Lamb. ahabw'eshagama y'omwana gw'entaama. I, Nyowe Joshua Rere, Clare the Tumwine redeemed of the Lord, owacungwirwe Mukama say so. nikwo naagira ntyo Say so. nikwo naagira ntyo Say so. ninye naakigamba. Amen. Amiina. Amen. Amiina. Amen. Amiina. Amen. Amiina. Now we are ready for spiritual warfare. Hati twayeteekateeka ahabw'orutaro We are rw'omwoyo. covered by the blood. Twayeshweka eshagama ya Yesu. Tell Satan, Gambira I'm Sitaane covered by the blood. oti nyowe nyeshwekire eshagama My ya Yesu. wife, Omukazi My wangye, husband, omushaija covered wangye by the blood. ashwekirwe eshagama My ya Yesu. children Abaana are bangye covered by the blood. bashwekirwe eshagama My ya Yesu. home, Eka My yangye, home eka is yangye covered by the blood. eshwekirwe eshagama My ya Yesu. business, Bizinesi my yangye, shop, eduuka my yangye, farm, faamu my yangye, goats, my embuzi zangye, cows, ente my zangye, sheep, entaama my zangye, chicken, enkoko everything of zangye, mine byona is now ebyangye covered by the blood. bishwekirwe eshagama ya Covered by Yesu. the blood. Bishwekirwe eshagama Covered ya by the Yesu. blood. Bishwekirwe Cover eshagama ya everything Yesu. by the blood. Byona bishwekirwe Cover eshagama ya everything Yesu. by the blood. Byona bishweka eshagama ya Now you are Yesu. ready for spiritual warfare. Hati wayeteekateeka kurwana Now orutaro we are not going rw'omwoyo. to be speaking to God. Hati turagambire Now Now we are going Ruhanga to speak to the devil. kureka hati twaza We are kugambira going to sitaani send the fire of the twaza Holy Spirit. kusindika omuriro gw'omwoyo You are orikwera going to hear some of these places, noija kuhurira they emyanya are going egyo to be burnt. emwe neija By the kwokibwa close of today, you will hear them burnt in ahi Jesus' turaza name. kuhenderera eri izooba You noija are going kuhurira to send the ehiire fire of the Holy Spirit. twaza kusindika omwoyo omuriro All the gw'omwoyo high orikwera places of Satan, emyanya yona emikuru where ya Satan is sitaani being worshipped, ahu sitaani etwire in the land of neeramibwa Ankole. omu nsi ya nkore Gamba nti Ankole tugikomyawo eri gira oti Mukama. ankore nitugigaruza ahari Gamba mukama Ankole tugikomyawo eri ankore Mukama. nitugigaruza ahari mukama Kole tugikomyawo yonna. Kole nitugigaruza Yonna, yona, yonna, yona, yonna, yona, yonna, yona. yonna tugikomyawo eri Mukama Yona, yonna. nitugigaruza ahari Ankole Mukama. back to God. Yona, garuka Ankole Mukama. back to God. Ankole garukira Bow Mukama. the knee to Jesus. Simba kuja omu maisho ga Ankole, Yesu, we Nkole. prophesy nitukuraguraho back to God. garukira mukama Now gamba, hati Lord, gira oti mukama deposit your militancy taho o- amahe into gawe our spirit. omu myoyo yitu Arise in us, Holy Spirit. oyimukire omuri itwe mwoyo Now, orikwera some of you who have these papers, we've given them to you. Use them because they are on page 10. Please Turya. make the use of them because we want all of you. Can give you, can give them to all of you who have copies. Just give them around. Bring them here. These servants of God here, they printed enough copies. Can you bring some copies here? mureete ezo It's a mpapura short prayer, but it is very it's the scriptures. Just run and get them so that we have some of these here. Together, you can hold two, two. Okay? We want to go to move together and complete this. Russia, yirukanga juba yes. Let's get to page 10. za aha rupapura rw'ikumi Kune kuva n'abalala abali. Ready? mwayeteekateeka Ready? mweteekateekire Ready? mweteekateekire Ready? mwayeteekateeka Who's Akwiranya? Are you ready? ask your neighbor We are going to send the wayeteekateeka fire twaza kutsindika in the omuriro land of Ankole. omu nsi ya nkore We are page 10. turi aha peegi y'ikumi Prayer to prepare for spiritual warfare. yetebeekanisiza orutaro Aha, we are rw'omwoyo joining together twaza kwegaita as hamwe priests of God. nk'abanyamurwa You have ba Ruhanga power twine to amaani send that in Jesus' ag'okukora name. ekyo mu izina rya Yesu Hallelujah. haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. haleluya We could have read together, but let me read so that you follow me, so that we keep the pace together. Okay? twabire nitushoma hamwe beitu kambebembere Lord, mukama deposit your militancy into our spirits. taho amahe gawe omu myoyo yitu Arise in us, Holy Spirit. yimukire omuri itwe mwoyo orikwera Breathe your breath over us, Lord. ityo mwitsyo wawe omuri itwe ayi mukama Open up your armory, yigura ibiciro your ry'ebikozeso by'amahe hailstone, yigura your snow, amahe your gawe fire, omuriro gwawe your fire, omuriro your gwawe judgment, orubanja your chariots, ebigari your byawe horses, ebigari your byawe angelic hosts of heaven, embarasi your broom of n'abamarayika. destruction, O, your ekyeyerezo breath, ky'okucwekyereza your shouts, Ah, your okuhinda east kwawe. wind over the works of the enemy omuyaga gwawe in our emikoro lives, yoona our ey'omuzigu families, omu maka gaitu our city, omu rurembo in rwaitu Mbarara, omuri Mbarara in Uganda, omuri Uganda in Ankole, omuri Nkore, in Ankole, omuri Nkore, in the name of omu Jesus. izina rya Yesu Are you ready? Are you mweteekateekire ready? Page mweteekateekire 11. aha 11 peegi Now listen to this. muhurikirize eki When the altars of Satan are built, amatambiro ga sitaane gakuba nigombekwa there are three ways you destroy them. hariho emiringo eshatu ey'orikugacwekyereza If people believe that you never eat chicken in that place, abantu baaba nibaikiriza ngu omu mwanya ogwo bo tubarya nkoko that is superstition egyo enyikiriza nk'egyo is what the demons use. niyo emizimu erikukozesa So if you go there and eat chicken, hati ku orikuzayo waze warya enkoko you are defiled that altar. nooba washiisha itambiro eryo You understand that? That's wakyetegyereza how altars are defiled. okwo nikwo orikwihaho amatambiro ago In Luganda, we have a saying, omuri buganda twine engamba nanyini kigwa yakiweebuula. ngu mukama Mukirina? Mukirina? Nanyini kigwa yakiweebuula. Mukama w'ekigo nayo nayo mukama yakimalamu amaanyi. w'ekigo niwe akijweka busha niwe akiyamu amaani. Ekiggwa kiba n'emizizo. Ekigo nikiba kiine emizizo. Okusobola okubeerawo. Okubaasa kubaho. Kati bw'ojja n'okola emizizo egyo. Hati ku orikwija waakora emizizo egyo. Ekyo ekiggwa okimazeemu amaani. Nooba waakiihamu amaani. Mukitegedde ekyo? Mwakyetegyereza? Ojja n'okola kino kye. Mpaka 18 by'Okwakataano 2024 omu kishaayi Boma. Omutwe gw'ekiteerane eki n'okutimba amaziba ga Revival akwataniise n'abaheereza nka Bishop Dokita Silas Tayebwa, Right Rev Nathan Ahimbisibwe, Right Rev Johnson Twinomujuni, Right Rev Stephen Namanya, Bishop Patrick Kwefuga, Right Rev Amos Magezi, Rev Canon Newton Baryeija, Abagambi bakuru Apostle Alex Mitara, Bishop Dokita Joshua Rwere, Bishop Dokita Moses Odong, Apostle Dokita John Bunjo, Apostle Dokita Michael Kimuli, Apostle Dokita Daniel Batambuze, Bishop Deo Musoke hamwe na Mama Dokita Alice Mwesigwa, omukyara w'omureeberezi Dokita Sheldon Mwesigwa, omukyara we Janet Kataha Museveni. Ebi byona nibiza kuba nibitandika shaaha imwe z'omu kasheeshe mpaka shaaha ibiri z'omu mwabazyo aha Chai Boma Grounds. Ebi byona bishagikirwe GNTV, Releasing Kingdom Life. Covenant Nations Church erikwebemberwa Pastor Patience Museveni Rwabwogo bakurete Light Up Ankole Region for Jesus Crusade kuruga ebiro by'okwezi 14 mpaka 18 by'okwakataano 2024. Eki n'okutimba amaziba ga Revival akwataniise n'abaheereza nka Bishop Dokita Silas Tayebwa, Right Rev Nathan Ahimbisibwe, Right Rev Johnson Twinomujuni.